Кадерле укучылар, укытучылар һәм ата-әсәләр. Һеҙҙе барығыҙҙы ла яҡынлашып килгән яңы 2019 ел менән ихлас күңелдән ҡотларға рөхсәт итегеҙ. Балаларға оҡшап ололар да мөғжизәгә ышана. Шуға ошо беҙҙең ышанысыбыҙ, яҡты өмөттәребеҙ беҙҙе ташламаһын. Үткән йыл үҙенең шатлыҡтары, ҡыуаныстары менән дә, уңышлыҡтары, уңышһыҙлыҡтары менән бергә үтеп китте. Инде яңы йыл, яңы уңыштарға бай булһын. Беҙҙең тормошобоҙ да йәйғор кеүек булһын ине. Алһыу төс ул матурлыҡ, ҡыҙғылты ул энергияға, һарыһы йылылыҡҡа, йәшеле тыныслыҡҡа, зәңгәре именлеккә бай булһын ине. Һәм һүҙемде йомғаҡлап, Зөлфиә апайығыҙ Ханнанованың шиғри юлдарын уҡып ишеттергем килә. Көмөш ынйыларын һибеп килә яңы йыл. Ап-аҡ ҡарҙа һәр беребеҙ ярыр яңы юл. Беҙ ярған юлдан башҡалар атларлыҡ булһын, халҡыбыҙҙың ышанысын аҡларлыҡ булһын. Ҡайһы ваҡыт сигенһәк тә, китһәк тә арып, гел йәшәйек был донъяла, аҡ юлдар ярып. Аҡ бәхеттәр яуһын беҙҙең барыбыҙға ла. Яңы йыл мөбәрәк булһын.